Di mi parti tambe na nos comunidad un pabien cu Dia di Boneiru y pa bisa con e dia bai bai un palabra tremendo. Nos tema di aña aki manera nos sa ta pa nos hobennan y nos a mira un show tremendo awe pa di parti di nos hobennan y mi por bisa bo cu mi ta sigura y mi ta confia cu nos futuro di nos dushi isla por aki ta sigura cu e show y mirando e hobennan cu nos tin ta biniendo na Boneiru. Den mi discurso tambe mi a duna atencion na dje. I mi a ekstendé mi man tambe na nan pa nan por uni i aserká mi den tur manera ku mi por yuda nan pa asina nan pone kuminsá forma e futuro di Boneiru nan Boneiru manera nan ke añ'é. Tek awor aki e dia ta bayendo bon tambe, un poko kalor, pero e kalor ta un kalor soportabel i nos mester bebe hopi awa i mi ta spera ku e dia lo sigui kana asina tambe sin ningun insidente. Sigur sigur, señor Gezaghebber, den señor Gezaghebber su discurso, señor Gezaghebber a papia over di cu no ta un dia, e celebracion di Dia Boneiru no ta un dia solamente pa celebra, pero tambe pa reflexiona riba unda nos ta para y unda nos ke bay. Por ta tin ciudadano ta puntra nos nan mes kico Gezaghebber lo kemen cu esaki. Lo ke men ta cu nos mester tin un vision, anto e vision ey nos como gobernantenan mester tin pa futuro di nos isla, bo tin cu cuminsa plania pa wor aki. Pa den futuro, hóbennan ku duna e show awe i hóbennan ku ta di Boneiru oki por tin ku forma na e futuro di nos isla. Mas bisa tambe ku tin por ehèmpel den konstrukshon i den turismo ora ku nos ta bayendo bon, pero no mi no ke pa nos tuma esei komo sufisiente. Nos tin un dicho ku mi tin mi no gusta e dicho ku ta bisa asina mi e bon, no, asina mes no ta bon, nos mester haña bai pa máksimo, nos mester bai pa ekselencia, nos mester bai pa muchu mas, saka muchu mas. Bienestar di nos isla y pa nos Bonerianonan por disfruta y tambe beneficia di e beneficionan ey. Den sentido mi a duna como ehempel e vision aki por tin otro tipo di sector tambe economicamente cu nos por habri, sector di financia, sector di agricultura, sector di energia, tipo di cosnan asina nos tin cu cuminsa Wak kiko ta fit Boneiru i usa nan. Nos keda riba turismo so, nos a mira tambe den tempo di pandemia kon vulnerabel nos ta. Ku un kos por shake bo ekonomia hopi grandi. Pues esei ta loke mi ke trese dilanti i mi a menshoné tambe pa asina nos mandatarionan, nos gobernantenan por tum'é over, bib'é tambe. Pa den futuro nos tin aki seis luna nos tin elekshon, e elekshon mas grandi ku Boneiru konosé den su historia te ku awoki i nan lo tin ku mi konseho na nan ta pa pensa pa asina nos por traha un futuro muchu mas mihó pa nos isla di Boneiru. Abri man i brasa nos hóbennan, tene nan man, guia nan. Nos hubentut ta futuro di nos pais, pero ta grandinan ke disidí riba nan futuro. Riba e dia importante pa nos aki, mi ke konsehá i hasi un apelashon riba nos hóbennan pa nan sera kabes i krea un plataforma di hóbennan boneriano. No limitá e plataforma aki solamente na hóbennan ku ta biba na Boneiru, pasobra tin hopi hóben boneriano ku ta den ku ta biba den eksterior ku lo ke kontribuí na nan isla tambe. Huntu boso por krea un vishon pa Boneiru i pone boso footprint riba futuro di Boneiru.